mbandu ya sale mbalule. Oyini mbandu ya sale mbalule. Oyini mbandu ya sale mbalule. Oyini mbandu ya sale mbalule. Kiese ko. Kiese. Mbandu ya sala. Amen. Mbandu ya sala. Ngeta, mama. On dit, tous les vieux sont en train de partir. Ngeta. Tous ceux qui avaient cette connaissance de la spiritualité ngunza pure sont en train de partir. Ngeta. Qu'est-ce qu'ils nous ont laissé ? Ils nous laissent. Mais nous qui sommes restés, qu'est-ce qu'on fait de ce travail-là ? Bwe salu ti tunatina tio? Bakulu bawidi mu Kongo, babele zitisaka kingunza. Babele kota, babele sambililaka Kongo. Mu ntangu yadi bakulu, on n'avait pas tous ces combats qu'on rencontre en ce moment. Bakulu kota bele kota. Sambila bele sambila, bele ku miongo. Bakotele nsoki un mois. Eka beto babasisidi salu. Ka ngana mbo tulenda tio. Ka ngana mbo tulanda ntambi za bakulu. Et surtout beto twe ku mbanza Mputu. On vit en Occident, c'est pas facile. En Occident, il y a beaucoup de choses. Mais bakulu, c'était des, comme va se terrer des rats, les bakulu, ils se cachaient. Il n'y avait pas de bruit, il n'y avait pas du m'as-tu-vu, il n'y avait pas la télé, il n'y avait pas les réseaux sociaux. Et c'est pour ça qu'ils ont tenu fort. C'est pour ça qu'ils ont gardé cette spiritualité pure. Ka beto ngana mbo tulende, babasisidi salu. Buna. E salu kia tata, bana kwa basala kio. Salu kia tata, bana kwa basala kio. Salu kia tata, bana kwa basala kio. Demande de faire beaucoup d'efforts dans cette voie. Parce que cette voie, c'est cette voie qui dirige, c'est cette voie qui vivifie, c'est cette voie qui combat. Et c'est à partir de cette voie que nous avons le kimpwanza, Ngeta. Mbanza Kongo. Ngeta. E beto babana sisila bidimbu, tufweti sa ngolo mu bongela nsamu wau mu makedika. Ngeta. Tabongela wo mu bu sérieux. Ka yena, c'est pas des églises de réveil. Église de réveil, baba mana tunga. Ni basambila, ni balembo sambila, c'est pas grave. Mais beto, kidimbu kia ngunza, c'est le combat spirituel. Et qui dit combat spirituel, il y a des lois, il y a des commandements, il y a des préceptes à suivre. Aujourd'hui, on ne peut pas donner une arme. Tu ne peux pas rentrer dans la Légion d'honneur si tu ne suis pas les commandements. Ngeta. Tu ne peux pas faire partie d'une armée, on te donne un fusil, et tu ne suis pas les commandements. Ou sinon, tu es là, moi je veux ceci, moi je veux cela. Tu ne suis pas les commandements. C'est pas possible. Buna kingunza ni bobo kiena. Kingunza mwinda Kongo, mwela Kongo, nsilu za Kongo. Batata Mfumu Mpu, tata sidi sala. Mvita zazingi. Tata nweni, ni bamutiaka, ni bamufinga, ni bamuvweza, ni kazaba ti nkundi utwela ndeko. Ni yandi ta futu kwe turi les bâtons dans les roues, peleko ni yandi ta kwe se piquer ku manima, bonso bu keri taka, ti bu disa bo nswekele gomme zani ngati kadi mu kuntatika. Kani sambila kata sambila nandi. E mwa mpata mpe geni, e tata ma yenda nwa kopa. E tata ni bo, e tata ma bonga bus mpe wekadi. Ngeta. Bu kwenda, bu bakwenda. Oh, tata. Mais dis donc, t'as un cœur vraiment pur. Yandi keri bwana bo ku zulu. Ngeta. Nwanina mwela ku zulu. Ngeta. Mama nsoma tuyidika vava ntoto mampamba. Ngeta. Ni bu ba na bimvwama ka bia nsa façon. Tous les riches ne vont pas au ciel quand ils meurent. Ils laissent cette richesse-là ici. On n'a jamais vu un riche qui ramène, qui emporte toute sa fortune. On se bat dans ce monde, on se chiffonne, on se haït dans ce monde-là. Mais tout reste ici. Mais le cœur, on demande d'avoir un cœur pur. Buna mu diodio batata na bamama, kani vulwala ku mukako, mu diambu ti bo babazibulaka radio, buna mpasi ka tutia ko. Batata na bamama, takuleno, tabeno bantu. Tabeno tekila wabingula. Teka ba. Teka kala. Ngeta. Bonso bu tokola bako mu kati, ni bu bingula, ni bu lwata nkampa kabwe, ni bu lwata bina biabiansoni biasisa nani Malwango, peleko Makoko, ka bu ba ko. Ngeta. Mutima. Ngeta, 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 ngeta. Locution, comportement, adaptation. Ngeta. Kwenda nga tala bantu, bonso tala ti mukulu kumosi bata tinina, nge mpe danse avec un pied. Ne dis pas pourquoi il danse avec un pied. Moi, je danse avec mes deux pieds. Non, dans ce village-là, ou dans ce pays, danse avec un pied. Donc, il faut t'adapter. Si tu ne t'adaptes pas, c'est nul non avenu. Tu peux avoir des grades, des bidimbu comme tu veux. Là, si c'est pourri, là. Wamana ba na makolo, wamana ba ti mwakangama, l'homme s'autodétruit. Lui-même. L'homme s'autodétruit. Lui-même. Buna nzila mazulu kumona yo. Nos pensées ne sont pas celles de Dieu. Tu dis, moi je veux, moi je veux. Il faut que je sois, il faut que je sois. Mais si lui, si c'est pas inscrit dans ton karma, peine perdue. Tu vas souffrir. C'est ça. Et après, tu vas avoir la haine. Et après, tu vas détester le monde entier. Mu bungu ti t'as pas la foi. Amen. Kiminu. Ngeta! Kiminu. Ngeta. Ngunza fweti baka na kiminu. Yo, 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 yo. Oh, oh, bamukiminu e.